hiăp đôč. Ƀu đôč. Lŏm kơkuh kơ abih bang ƀôn sang, tơ mơ̆n, anai, anai, anai prong. Tar ƀar lŏn ala tơm ngơ lĕ dih. Lu tơlơi tlih tlan Yuan klin anai ngă tơm juă. Plah mă lŏn hmua yua ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh ƀơi rai ană čô čĕ ta anai. Rơngot hning yơh, tơlơi tlih tlan yơh. Nao pơ hma lĕ hma ñu mơ̆n, nao pơ čư̆ lĕ čư̆ ñu mơ̆n, Yuan ngă kơ ta. Anai abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta. Yơh đing kơ čư̆ Lơung ta anŭn gah ƀôn Pan anŭn. Ih ĕp lăng đen čư̆ Lơung phă mơtâo. Abih yơh, mơtâo ană plơi pla ƀôn sang ta. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ta ƀu thâo dŏng mơtâo ta, phă mơtâo ta. Anai tơ Yuan trŭn anai. Anŭn abih yơh. Kơ mơtâo ih. Lĕ anŭn lŏn ala ta. Lĕ anŭn ană čreh ƀe ta dơ̆ng. Đuaĭ tui hĭ Yuan rŭ, rŭ yơh, đuaĭ tui hĭ Yuan, mơ̆ Yuan lĕ. Lŏn anai, lŏn anai. Yuan lĕ, anŏ sĭ sơkê, sĭ mơ̆ ană čreh ƀe ta. Lĕ mơnam pe, mơnam pe, sĭ bư̆ yơh. Tơhual abih yơh. Ană plơi pla ƀôn sang ta dơ̆ng. Lĕ đaŏ lŏn anai kơ brơi, đaŏ lŏn anai kơ brơi. Lui abih yơh, tơlơi đaŏ ta. Ta mơnuih pô lŏn đaŏ Ơi Adai ta. Đaŏ lŏn Yuan brơi yơh. Tlih tlan yơh, kơ ană plơi pla ƀôn sang. Tui anai yơh rơngot hning. Met wa khŏm tuan kơ thâo bĕ, pơpuh dua anai. Čôt čao yơh, kơ arăng mă hĭ, krư̆ hĭ, kơđăl hĭ. Lĕ ană ƀôn sang, tơ jŏng ngă ƀu djơ̆ ôh lĕ. Anai yơh, pơhmâo hĭ ƀing tơ Yuan. Krư̆ hĭ ƀing jŏng tơ met wa khŏm tuan. Čar Yuan dih. Lĕ anŭn lŏn ala ta anai ngă. Phă pơrai ƀiă abih yơh lŏn ala ta. Mơnuih mơnam ta, đa sĭ răp sơut ta. Ta anai ngă ƀu djơ̆ ñu pơjing hĭ. Ƀu ngă ƀu djơ̆ dih. Yơh ană yă tròn ƀôn Pan kơ. Ƀơ̆ng mă hĭ kơ, krư̆ hĭ kơ, čăm hĭ kơ. Lĕ anai ngă tơhan ñu lĕ, anai ngă ƀu djơ̆ ñu lĕ. Čăm čăm hĭ kơ, biêng hĭ kơ, biă wĭt tơm ƀu brơi ôh kơ em. Mơi kơ pŏk ĕp lăng ană kơ thơ kơ. Ôi lĕ ană kơ djai ngă anŭn thơ kơ, ƀu brơi ĕp ta, ƀô̆ mơta kơ. Rơngot yơh, kơ ană plơi pla ƀôn sang ta, ƀiă sa ta ôh. Sa dơ̆ng, ñu brơi ngă sổ hộ nghèo. Brơi kơ ƀôn sang ta. Ngă sổ hộ nghèo čang kơ wai prăk. Mơ̆n prăk. Lĕ čang kơ brơi ană ƀôn sang ta wai. Lăng lĕ kơ ană ƀôn sang ta anŭn lĕ kơ rin, ƀu djơ̆ tla ôh, lĕ thun tơ thun lăp. Kơ ta ƀu djơ̆ tla, kơ ñu kơ ngă hộ nghèo ih lĕ. Anŭn yơh ta lĕ. Rơngot yơh, kơ ană ƀôn sang ta. Tơdah brơi wai prăk ñu gah găl ngiao anŭn tỉnh lai. 1 triệu thành 2 triệu ñu tỉnh. Tơdah kơ ƀu hmâo hmâo anai anŭn, mă hĭ lŏn sang kơ yơh. Mă hĭ lŏn hma kơ yơh. Tlih tlan yơh. Lĕ nao đầu tư, nao kơ mjing, nao pơtrŭn brơi lĕ, ƀing nao plư ta, nao pơdjai ta. Ană plơi pla ƀôn sang ta tơƀuh ôh tơ anŭn. Mơ̆ pơmtam yơh, lĕ Yuan djơ̆ yơh. Ngă yơh gah tring mơ̆ anŭn gah ƀôn Du, ƀôn Hlang, ƀôn Tuăt, ƀôn Nu anŭn, ƀôn Y, ƀôn Hiu, ƀôn Puh, ƀôn Pan, ƀôn Kơting dih. Yuan brơi ngă mă bruă ñu čô dua čô anai. Pơkrê yơh ƀôn sang, pơkrao yơh ƀôn sang. Yuan teo anŭn anai, Yuan brơi 100.000, 200.000 anai. Anai lăng yơh, anai wai yơh, đa truh ƀơi hma dih, anai krê, đa truh ƀơi anih anŏng kơ dŏ kơdŏp dih đa. Ngă sô Yuan. Ƀing arăng mơ̆ brơi mdrŏng lĕ, mơ̆ mdrŏng yơh. Ƀu thâo ôh, kơ arăng nao plư ta, nao pơdjai ta, nao pơrai ta, nao pơluč djuai ana ta, nao pơmkah ana pơmphia djuai ta. Yuan lĕ ta lĕ čere đoàn kết, phá rối an ninh ñu lĕ. Ƀing ta nao mơ̆ng pơrŭng Yuan ƀơi Hà Nội ñu dih lĕ, ƀơi xã ñu dih lĕ, ƀơi huyện ƀơi tỉnh ñu dih lĕ. Ih ƀuh yơh ñu nao ta tơl sang anŏ ta. Đĭ sang ta juă čiep juă tơkhŏ mơtam ñu ngă, ñu brưh. Mŭt sang anŏ ta. Mơ̆ tơlơi luă gŭ, mơ̆ tơlơi mpŭ yơh, đơ sĭt, đơ sĭt ta. Ñu ngă kơ ană Jrai, ană Dêga ta. Ih ƀuh ñu nao pơ sang ta, ta săk brơi soi, mă brơi ê. Ta nao pơ sang ñu dŏ mơ̆ ta nao blan anŭn tiền mơ̆ ñu lĕ, prăk yơh ñu lĕ. Dŏ mơ̆ ƀơi kriê ñu. Đơi dơ̆ng lĕ nao ƀơ̆ng ñu nao ñu hơi, soi djam ñu hơi. Yơh ñu thâo čuar brơi kơ ta lĕ, ñu thâo hning thâo khăp thâo pap kơ ta lĕ. Lĕ abih bang Jrai brơi ta. Yơh hơi ŭk nao, gah nao, ƀôn Leo anŭn. Ngă mă công an huyện arăng brơi tui mơta tlôn lĕ. Nao mă theo mă anŭn Anai dŏng hơi sang anŭn mă kui kơ ngă ƀai yơh anŭn. Anŭn Jrai anŭn, arăng tĕ anŭn mlŭk anai anŭn, lĕ hrăm hră ƀing mơ̆ thâo. Arăng mă anŭn pơ mlŭk anŭn, brơi anŭn tơpai anŭn. Anai ngă kơ sang, ană ƀôn sang yơh. Tơdah hlơi anai tla anai, hlơi tơpia tơdah. Lĕ anai mă phao dơ̆ng či pơnah anŭn ƀôn sang dơ̆ng. Ih ŭk dơ̆ng. Ih ŭk anŭn ƀôn liao. Tơlơi anŭn, hơi ƀu thâo, hơi ƀu ƀuh. Bruă anŭn kâo ƀu thâo, ƀu lĕ lŏn tơpul dih. Yơh eng anai ngă kơnet, kơnet tơlơi pô čŭ tit, tơlơi eng. Lĕ pô, Yuan ƀing mơ̆ brơi Yuan anŭn, rơnŭk krao anai lĕ čơđa ơi mơ̆ kơ gơ̆m čah kang lĕ. Lĕ ơi mơ̆ kơ gơ̆m tŭng ta ƀing ih mơ̆ tŭ kek črang anai. Anŭn tơlơi lĕ. Yua arăng gŏ brơi kek lĕ, yua arăng brơi gŏ brơi tlang lĕ. Mơi, yua mơi đuaĭ anai, đuaĭ yua kơ Yuan mă lŏn hmua ih yua mơi, krư̆ met wa khua mduôn mơi. Ƀing hơi ngă mă bruă Yuan kơnet, kơnet ta yơh, ngă ang, ngă tiam. Ngă čŏt khŏ. Ƀing tơkhŏ Yuan kơ lĕ. Khŏ Yuan kơ mơ̆, brơi kơ hơi. Yuan pơčôt brơi dơ̆ng mơ̆, ngă kơ ană plei pla ƀôn sang. Yuan pơčôt brơi mơ̆, anŭn pơjing ană met wa khua mduôn. Hơi ƀu thâo ƀuh, tơ thun ƀai rai pă, lŏn lĕ ngĕt lĕ mơak tih. Lĕ hơi pơteo. Lĕ hơi pơdŏk. Hơi đuaĭ tơ Yuan, Yuan prah pơjing mơ̆ hơi. Čơng čai anai arăng ngă kơ mơi hrăp lĕ anai. Ƀĕ arăng pơhiăp ngă kơ hơi tơ̆ng yơh ƀĕ. Lĕ hơi nao. Ƀing hơi arăng čih jrao lŏ. Ƀing ngă công an anŭn arăng čih jrao lŏ. Ƀing ngă asâo Yuan. Ƀing anŭn. Yơh mơi anai. Đuaĭ čar arăng yơh mơi čang tip. Đuaĭ čang kơ kơnang kơ arăng, čang kơ arăng kiăng djru pia. Ƀing hơi kơnang yơh kơ Yuan, hơi ngă bruă Yuan. Tia kơ hơi ƀuh. Tơ thun ƀai rai pă, hơi thâo yơh. Lŏn ala tih. Ơi Adai mơ̆ mơta, Ơi Adai mơ̆ tơlơi khăp, Ơi Adai mơ̆ tơlơi pap. Kơ ană Dêga, ană Jrai Dêga. Ñu hrăp laih, ñu dŏ lăng dŏ ĕp. Ƀing hơi mơak yơh mơ̆ng anai. Ngă yơh kơ ană plei pla ƀôn sang. Kơ sĭ yơh, sĭ lŏn ala, kơ sĭ yơh, kơ mơnơ̆ng pe yơh, ngă ang yơh. Yơh hơi buông lĕ, nao ƀơi hma tơ hma kơ tih anŭn ñu lĕ. Mă ču ană wĭt, mă ču lĕ arăng mơ̆ mă lĕ, pơjing hlơi yơh, krư̆ hlơi yơh. Anai ngă krư̆ kơ dơ̆ng lĕ, kơ mơnuih pô lŏn krư̆ kơ dơ̆ng lĕ. Kơ ƀuh lĕ yơh, kơ triă cộng sản ngă. Ngă kơ met wa khua mduôn kơ, ngă kơ plei pla kơ. Yuan teo anai ñu hơi, buč mdê kơ tar ană ƀôn sang nao mơ̆. Ih buông hơi. Yuan čôt nao, mser nao. Mơ̆ pran mơ̆ wa mơta yơh, nao ngă kơ ană plei pla ƀôn sang. Yuan plư, Yuan brơi mơsa tơpeng mơ̆ mrih, mơta mơtam yơh. Mơ̆ lĕ čơkol, tam kleng, tơlơi tlĕ kơ ană plei pla ƀôn sang. Tơ mơ̆ ană ƀôn sang mơ̆ ană tơlơi tih. Mơ̆ lĕ ngă em krai lĕ anai nô. Čơkăn mă ƀôn sang, hơpuh dih 8 triệu, 10 triệu, 6 triệu, phak ƀôn sang. Mă prăk anŭn tơ yơh krai lĕ. Yơh lĕ anŭn anăp sang mĕ kơ lĕ tơsai tam anŭn. Kia ƀuh ană klĕ. Hmâo klĕ. Ƀing ñu đương, ƀơi anŭn đương chủ tịch xã Čơr Kam ƀơi anŭn, kia hmâo krai lĕ. Lĕ kơ lĕ bier, mơ̆ng đưm đă. Lĕ kơ mơi kơ đaŏ Dêga. Anŭn ƀơ̆ng krai lĕ tơlơi. Lĕ ƀu đaŏ ƀơ̆ng krai lĕ tơlơi anŭn dŏ ƀơi lŏn ană Dêga, ană čư̆ siăng mơi. Ñu ƀu dŏ ƀơi miền Bắc tih. Tơlơi anŭn. Ƀu dŏ tơ xã Čơr Kam, bồi thường mơ̆ kơ lŏn ala mơi tơlơi. Tơ mơ̆ bồi thường yơh đa đa tơ. Yuan kơ hai anai dŏ ƀơi anŭn. Tơlơi anŭn mơ̆ bồi thường mơ̆ kơ ană Jrai ƀai mơi, lŏn ala mơi. Anai dŏ lŏng sô sel hlâo. Yuan anai xâm lăng xâm lược, lŏn ala ană Dêga, yơh čư̆ siăng. Anai pơpăng ană ƀôn sang ta lĕ. Yuan anai ñu ngă mơ̆ mdrŏng, wơ̆t hĭ Jrai ta ngă mơ̆ mdrŏng. Mdrŏng Yuan mă lŏn ala ta sĭ hĭ kơ Trung Quốc. Mdrŏng Yuan. Ƀu tam, ƀu tam, ƀu ƀuh ta, arăng mă sĭ lŏn ala ta, nao phă pơrai lŏn ala ta. Yơh tam brơi tam tih yơh khai lĕ anŭn. Nô, met kơ lĕ, mơi lơ dŏ, nô hlŭn Thiệu. Anai dơ̆ng dŏ hlŭn cách mạng. Hlŭn hlơi mơi ƀu dŏ ôh. Ơ, anăp anai dơ̆ng hlŭn thâo mơi ƀu dŏ anai. Lĕ hlŭn Trung Quốc. Kơ ñu sĭ kơ Trung Quốc lĕ lŏn Trung Quốc tơ yơh lĕ. Pơ ană Jrai kơ, ană Jrai ƀai, ană Dêga ta. Ih ĕp kơ sem ta. Lŏn ala ta dơ̆ng, arăng sĭ dơ̆ng, mơnuih mơnam ta arăng pơdjai dơ̆ng, arăng krư̆ dơ̆ng, arăng kơđăl dơ̆ng. Ană Jrai ƀai ta arăng ngă mă čô, dua čô công an anai. Mơ̆ pran mơ̆ wa, mơ̆ pơhmâo hăng Yuan. Yơh ƀing ñu eng anŭn. Lĕ đaŏ ơi mơ̆ kơ čuh. Čuh tơlăng sŭk čah kang lĕ. Ƀing nao pơ sang kâo lĕ, nao pă čô, mă čô kơ khĭn nao lĕ. Kâo dŏ pơ sang lĕ. Yơh ƀu nao lăng čô lĕ, dua lĕ. Anŭn năm ƀơ̆ng mă čô, năm čô lĕ. Anŭn lah. Tơlơi anŭn kâo duah, kâo ƀuh. Tơm ƀơi Krông Pa anŭn kâo ƀuh abih, ƀing hlơi kâo ƀu thâo. Hơi thâo yơh kâo. Kâo mă ču sar anŭn. Gah Krông Pa anŭn, ƀing hlơi ngă asâo Yuan thŭn ƀơi hrơi pă, hơi ƀuh, hơi thâo kâo. Hlơi kâo ƀu thâo anŭn, hơi ƀuh, hơi số điện thoại tiap nong hơget anŭn kâo ƀu thâo, hơi lĕ kâo ƀu liu lĕ mơ̆ng kâo thâo kâo. Kâo thâo ƀuh abih yơh, tơdră hơi ngă kơ ƀôn sang. Hơi ngă kơ ană plơi pla. Yơh ƀing Y Thuyên hơi anŭn. Yơh ƀing anŏ Y Kriêu hơi anŭn. Arăng brơi mă công an viên anai krao yơh ƀôn sang. Ƀing gơ̆ jơnum anai krao kre kơ krôm yơh. Ƀing gơ̆ đa kơ ƀơ̆ng Noel ƀing dih anŭn ñu hơi mơtai ƀing anai ƀing Y Khôi. Mĭ ƀơ̆p hơi anŭn. Ta truă Jrai ta, Yuan pơhmâo, hmâo tơlơi min yơh. Anai Yuan hmâo brơi mơdrŏng lĕ. Dŏ mă sang tơhma anŭn ƀu hmâo thâo hluh, ƀu thâo sang tĭ ƀu hmâo tlang yơh arăng lĕ. Sang trač ƀu hmâo tip mơ̆. Tiăm mơ̆ Yuan čur trôt ñu anŭn tĕ ñu anŭn ñu yơh krao yơh ană ƀôn sang. Plơi pla. Abih bang bruă hơi ngă anŭn kâo thâo abih. Thŭn ƀai hrơi pă Ơi Adai brơi tơlơi mơyun, brơi tơlơi rơnŭk rơnua. Hơi đuaĭ tui Yuan, hơi ƀuh. Đăm dŏ ôh tơm lŏn đa mơi, mơi kơ, lĕ mơi kơ čơrai đoàn kết lĕ. Lĕ mơi kơ phă pơrai Yuan lĕ, lĕ mơi kơ blah Yuan lĕ. Phao anŭn mơi kơ hmâo lĕ. Mơi kơ đaŏ Ơi Adai lĕ. Đaŏ Ơi Adai hră pơhiăp mơi kơ thu hĭ mơ̆. Hră adoh mơi kơ thu hĭ mơ̆, gông mơi kơ mă hĭ mơ̆. Lĕ met wa khŏm tuan kơ mơi krư̆ hĭ mơ̆. Lĕ mơi kơ lơi ƀing lĕ. Đuaĭ hyu ča lĕ. Lĕ ƀing yơh mơi kơ mă sa Yuan huă lĕ. Mơi kơ ngă mơi kơ lŏn ala mơi kơ, mơi kơ dŏ. Yuan lĕ mă plah mă lŏn hmai yơh mơi. Tơlơi anai mơi yơh duah. Mơ̆ng anai mơi ƀu dưi ngă. Thŭn anăp mơi dưi ngă, thŭn anăp mơi dưi ngă. Thŭn anăp anăp tơ mơi dưi ngă mơ̆. Yơh Yuan yơh lĕ 10 năm cũng chưa muộn, 20 năm vẫn trả thù. Kâo ƀu lui lah, bruă anai kâo ƀuh abih yơh. Kâo thâo yơh. Hơdră Yuan mơ̆ lĕ anŭn, kâo mă hơdră anŭn tơm kâo pơnah wĭt ta. Kâo ngă wĭt ta. Kâo mơdah đĭ dơ̆ng ta. Mơ̆ng anai lŏ abih mông ôh met wa khŏm tuan. Tơl mông hrơi mông, mông găl hrơi lăp dơ̆ng. Mơi čang puai thêm dơ̆ng. Tơm tơlơi kơ kâo ƀu lăp anŭn. Ƀing ih lĕ wĭt. Mă kênh mơi anai. Ih gửi hrơi nhắn tin anai kơ mơi. Čang mơi thâo hloh dơ̆ng puai brơi blang kơ brơi kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Jrai ni pri, Jrai pri. Kâo bơni.